Горӕтгӕроны сӕйраг рынчындонӕн баххуыс кодтой акци «Мы вместе» бархионтӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг рынчындоны терапевтон хайады дзӕбӕх кӕндзысты ковидӕй рынчынты. Раздӕр бӕстыхай ӕрцыд бындуронӕй цалцӕг, нӕ дзы фаг кодта техникон ифтонгад, ӕрбаластой ӕмӕ сын сӕвӕрдтой сӕрмагонд мебель. Уыцы фарстайы ӕххуыс райстой Ӕппӕтуӕрӕсеон ирвӕзынгӕнджыты студентон корпус, Молодежка ОНФ, ресурсон центр «Доброволец Кавказа» ӕмӕ волонтеры-медики минӕвӕрттӕй.